There's a land that is fairer than day, and by faith we can see it afar, for the Father waits over the way to prepare us a dwelling place there. Maritane ngurukwese na mangayuti nkano gaiga bole meru nimbwate ega stoje twasoka neke barua tugochi kuligirinde yendagira wetere ya masomo wetere tore challenges chinyinga arose masomo kero yani mara mange nkogana nasabari baga nanda nanyorerie ye kondo nanyora tekongisana bona nari kogani umwishimi bagaki karanyare konkonya sa konkonya abakombwa tiegera abana abo ninde nokogana nenje basome egera mambinde bache ko babantu kimba tigera njera asenginje sibaikeire ngange na kuchigotabukira kini rende nembere tako umwishimiwa Arama nande ngumwana Nyasaye museni amusena ndamo mentere miyaga ndamo mentere gaki asenginje sankonyire nasandusiri ondusiri obosoko asentare gocha konyara Nyasaye museni ande kamora monyore omote na tebire mbuya mono Nyasaye museni asagotara na asagotacha gakibona kogoroka. Mimi naitwa Ngoro Christine Kerugo. Nchini choma nene oyo wana ntata Samuel Ayuti. Oyo kombwati ne waba muraba kombwati babire form 4 bale. Noyo oyo gatatu no moiseke ne form 1 ale. Oyo on the last bona ko grade 4. Bona nchiranda gani monkonye ne side school fees. Basome baka start ata itabaike su university. Na ina Arama konye ndatake. Background is very hard because hata mimi niliacha shule. Njana tikete skuru nkaruga iganka nkaenda kotema obugima Nairobi. Ngakore gasi ya nyumba nkamoroseria ndo muchinja arosi muchi. Boniga ngogo kese ngencho na moroseje muchin moya go chakutindiko. Incherie tauti mochoronge getembe. Oyo mumuro minto sirete. Natigeta abana bali skuru gakyo gokonya tugusaba mwishimiwa Arama mnato bwatisirie gasi akorire nkong Nyasaye museseni naenda murende amuigorere ebisio biyonse twamusabeire amaya nonye no tuguchikuremerwa nabo tokomotebia atokonye umuntu oyo agakokora ebibarua egera osomeria abana naende obarageria kare munkaria ekine kitware ko batebia umwishimiwa arigererie kala atware chinguru atokonye. Asama lieta igongoro kudani ni Nyakamba igomenyete na akuru lakini wega nonga oyo sirite ne yango yane bono twabeire familia yase finance ntore inse wakaekera yegete konyare kana aborete tugachaka kumorigia aborete kuchakira mutinyo gatatu akaenda missing ndo amaete na achari anyorete ososirire boneke tukumorigia tukamorigia tugaeta chi prison kira ase ntwa monyora lakini baadaye naitochete konyora iga nyoreta accident akasiro mutinyo gatatu tugacha kumanyo mutinyo yo last Sunday so ekere twamanyete epiriere igoro na ngaga iganto bwature mafu ya pesa gasi ntobwati chigazi chire chinge sana ebibarua togokora kagaiga bono chibesa chikabore chitogo chikomoruse ne Mortuary ne ano muchange ke tware gokora ntware goisani igento tore isani ne riyo koragera gaiga bone gapidi rende nali nachagete koriyo bokonyi koechia Arama nkanyora chisimi bere isato bakangaikera Arama kena muikere to mwishimiwa Arama agangonya renda agato konya bune familia bune kenyoreke kyaito kya Busarage Nyanchoka ekwende county ya Nyamira agatokonya akante ingende bakobisi agankiriere para epiri ya renge Mortuary esanduku sharinge 47,000 ne sanduku ne gari yokoreto mubere bakagaiga
igo bono na abana mbare ango yani yatigete abana bare esukuru abana bane esecondary bare abana batatu na nare omokogoti ore wale grade 4 bono nabo toranyare korokania ogokonya ase omoisiwa gwachi otokonyire etokoa baga komusaba ogokonya konde lakini ase atokonyire Nyasaye tigamoiraneri namosese namomentere emiaka na kera ikere na ekwerende nanyare gosupport efamily egwachi omong'ina otigaire iga tabwati inguru arachi kosomeria abana abwo arachi korigia okoragera mpaka gosomia na megondo ntobwati kaga iga kera abe na chinguru nchiroro chia omoisimi ogotokonya intwe totaete bokonyi ase efamily eye abana banyare gosoma nari nene omong'ina ekero akoenda korigia kende onyore echi okoragera na abana bakore ki banyare gosoma.